Porok lédé kabaddi ém khelidung. Oh, sapa. Woo, sis. Ei, so. Hello, Mising réngam kumríksudung Khaska Pang new YouTube channel sapa rok kapngai ladupé. Ngolu sin ailadung noluk ashirbad ilok. Odokké, guys, local porok é bemar amíl okkom ka bidakji, mane agu gara aro osnam porok kídém na. Bemar amíla okkom ka bidakji édém nolum sin lubipé. Odokké agotké video ké kabangi tungapé ngolukké local porok ém langanam silo ahoimang ki kabong. Odokké akkem kotosin bong, odokké bulu ahoima do édík botta dubon, édík uye didubon nolum léngkan bipé. Nolu video sém skip mapé katíl duto. Sé bí ngoluk agu gara sok porok é. Édé apin dém bildung dé. Ngoluk agu gara sok porok dé. Akké gíangi kumara. Sé bulu bona, ngoluk agu gara sok kídé. Oke, bal farm ara bokkem sin léngkan bipé. Kai. Oke, ngoluk tasi okum monam dé sin complete kang kubong. Ao ém sin langatung kubong, silo ao édík idabone. Silo 17 din, 18 din kidabo. Silo 18 din ko ao ém langanam ikang kubong. Sé ao kídé. Notun ukum so létung bulum tasi ukum so. Ka broiler ao kídém létung notun ukum so. Odokké supak local porok kídém sin léngkan popé dé uye dé iduji. Local porok kídé édík birta kang kubong. Bí dundi kanat kapoda rong ne ko dé. Odokké akkem koto, odokké keitaman ko sikang. Odokké supak uye dé édík idakji bí jukki biyépé. Bulum lotém sin bida kabaddi khelidung dé bulu supak. Aiyopé. Bí porok lédé kabaddi ém khelidung. Oh, sapa. Oh, sis. Ei, so. Ha, suk sa guta ako. Sapa. Kangkano da. Ui gao. Malik to. 800 gram, 250 aro. 250, 800 gram ko. Arok porok sé. Ngakan do. 1 kg ko ini ima. Yame porok sé. 800 gram. Na kan na dura. Dusto rak je, doma je. Odokké guys, supak ngolu gara do osnam porok kídé jodi bemar aye odo okkom ka bidakji édém sin lubipé émka. Édém supak bí lubiyépé, tattok nolu. Odok medicine dé hol, sé ngolu jitu niki ramimul paracetamol ém dé. Édém lalang pastang kopé, odok ajo kom power dok lala sina. Odokké veterinary jitu niki ngolu sam broiler do bidang na, odok lagang bemar je antibiotic ém dé, Lixen powder mane, so nolum screenshot do ngo, photo, screen do photo ako ipé, sé, sém lalang, so komse kom pastang ko lamol 50 gram kopé sok bilang powder so. Aro mix gela apin do mix lang, aiyopé mix gena, porokém supak ngolu kapé apin logot do bidakji émpé bilang. Aro sém ngolu, ongko dura pharmacy rok papa sin pare, aro kiri apung pharmacy rakhima jitu niki veterinary rakhina bostu ke ropak pai sém. Sém ngo screenshot lo photo dém bipé, okay, sé paracetamol dé bona, ngolu ramim jitu dorang dé bona. Aro ke ulungku ngoluké kam idung ai, aro ke so ngolu bikai, bidang so supak ailang dungku. Supak mane porok kídé aiyol dungku ngo bikang ai. Sanyi sém mix gela apin logot to. Émdanam ngolu ai, ngoluk porok kídé aiyop dungku hopa. Émpila ngoluk logote nolukké sin jate, mane apung itu odai, akha barakha apung ke itu da, ore porok dé pirtam édém ipai, édém ipai émna asin manam ko dudai, émdodém sipag yemílo édíng méré da. Émpila ngolusin sé kusere hém bikana, sé sé anyi sé mix gela apin legoto. Émdorong ngolukké porok ayam kangkong, émpila ngolukké logote nolukké sin aja sohai yépé, ém nolu bikalang, mane aidakkung, ngolukké ayam kangkong. So, jabo na odok kiri. Ei. Odokké jate nolukké kom luksan pé lagimang, karon ei. Sé doi sém prai bhag lubimang, odok ngolu pak share dubo na, karon luksan pé lagimang émna na. Karon ngolu ompoti sunar pa kinsura ako sémílo kapi dakji. Émpila nolu agot share dung odokké. Odokké nolu appíng kolopé ngolu kumdung, mane ngolukké channel sém ajako support bite émna. Mane like, comment, share, subscribe appíng ibite ajak lomna lomna. Odo ngolu maporai. Émpila nolum request dung jate lumgam na joko channel sé grow mílo mane irakbo na. So nolukké sém ashabadi nolu sage imopé aya atíl duye émna mara. Odokké. Odokké video sém baje kusin are mola mabong. Silok video sé ségong abona. Odokké ríksulangkupé next video.